Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay husu ba negosiante sira atu labele okupa espasu públiku sira ne'ebé governu bandu. Sesta-feira ne'e, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay dehan, Estadu bele tau matan ba ninia povu, inklui negosiante sira. Maibé negosiante sira mós tenke respeita regras governu nian ne'ebé bandu fa'an sasán iha fatin públiku sira. Sé atu nia intervensaun mak pasa dos limites. Maibé ha'u fiar señór Primeiru-Ministru mós xama atensaun katak nia ka membru do governu. Ami hanesan reprezentante do povu bele tau matan, mas povu mós labele bá fa'an sasán iha estrada. Loos ka lae? Tanba ne'e fasilidade públiku. Se ita la'o kareta de'it la di'ak, la sa'e atu sirkula ba ne'ebé la di'ak, ne'e ha'u hanoin la loos, tá bem? Ne'e mak iha asuntus barak ita tenke tau em consideração. Tanba durante ne'e ita iha lei, mas la hala'o, agora hala'o lei sala. Ema sira ke aprova lei uluk mós agora kestiona fali, nusá uluk aprova lei. Nah, ida-ne'e mak razaun ida. Se lei mak la di'ak, ita hadi'a. Maibé públiku tenke respeita áreas ne'ebé ke fasilidade públiku ba ema hotu. Se lae, ita taka dalan ba ema sira. Enkuantu ke merkadu halo ona, sé hakarak halo merkadu ki'ik, para hela bele besik liu ba populasaun hodi bá sofa. Ha'u hanoin la iha buat ida, mas labele bá taka dalan públiku, hodi bá fa'an sasán iha ne'ebá. Sá tan iha momentu prevensaun ba vinda da Sua Excelência Santo Padre. Kan hamoos tiha, ita bá halo fo'er fali. Ne'e la loos. Loos ka lae? Ne'ebé, la'ós dehan ha'u la defende povu, mas defende kuandu loos. Eh? Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.